Mana apa nang? Dibi mana? Anu Saraswati né dibi né anu to. Né dibi to. Pekolaman, pekolaman itu apa? Ya, pekolaman. Ini pekolaman. Ngaturang kén Saraswati kan, kén di ayun. Di ayun ayabané suara suci. Ini patuh cara tiang. Ayun suci. Di ayun ada palinggih kéné padma. Wénten padma. Padma kan padma nika kan suci. Nika. Nah, ba. Padma, ba. Sing artinya antara Saraswati ija masungsung di melajahan. Di melajahan itu. Gedong. Wénten gedong suci ratu. Nah, nika nanti. Sekadi gedong duwé nika napi ratu? Nggih, sekadi nika. Nggih. Nggih, ida. Yén odalan ida Tedun di piasan. Tedun di piasan. Ini di piasan. Tapi mantan. Jani, odalan Saraswati, apa kolaman, terus apa terang, apa kolaman. Udah, apa aja sekolah. Jani, di anu, di padma, aturan Saraswati. Aturan suci, di ayun seorang suci, wangun tu. Ayun nika ring paruman nika. Ayun nika. Paruman. Parum nggih. Sing di ayun yang odalan Saraswati, sing di ayun di Betara malinggih. Dan di piasan. Yén sing odalan di merajan, sing di pengaruman Betara malinggih. Dan di gedong. Di gedong harus di. Di gedong tu nika. Ring padma seorang suci. Di gedong seorang suci. Di gedong kan, ida, mesti nah. Di gedong pelinggih ida. Pelinggih. Oh, di pelinggih. Aduh, ni dadi duwé ni ida tu, ni gedong prasasti nggih. Di Déwa Hyang suci. Wah, mampu suci. Déwa Hyang sorohan suci. Suci soroh napi sorohan suci? Suci asoroh. Suci asoroh, suci asoroh. Patah nika nggih. Sorohan suci, kita asal sorohan suci, suci, suci asoroh, berarti suci asoroh. Suci asoroh nika nggih. Patah nggih. Nggih. Malih napi nika Ratu? Ring dija malih munggah? Biasanya mengapa-ngapa nacu mungkin ya. Di Surya kan tu. Bukit Wah Muntu mulih. Surya kan. Jani ngodalin datang. Tara Saraswati, Prasasti senten. Iya. Di Surya munggah suci asoroh. Suci asoroh. Saji besik. Saji siki. Perangkat besik. Perangkat siki. Prasaja mandar besik. Siki. Tiga senten nang tadi. Wah, mangko. Kita nak langsung nginep tu. Oh, nginep kan, ya. Langsung beli bos nginep tu. Oh, kolamné ring dija munggah Ratu? Diajeng. Diajeng. Diajeng, anu, diajeng prasasti. Pelinggih ditu, raga kan nak mangkin muspa, di gedong. Itu kan méja. Diajeng anu, diajeng pelinggih kan nak mangkin lah. Ini yang di piasané. Berarti? Yang di pias. Nggih. Di piasné pejang, dari dini, dari dini. Nggih. Itu bantenné di muka gedong biasanya tu. Hah? Di muka pelinggih gitu. Kan ten gedong penyimpanan gitu. Jang itu jang bantenné kan ini di pias. Itu kurang kenal tu. Kan diajeng ida daging, ayam itu, méja, itu di anu, di itu, itu kan dia belakangnya di pelinggih. Itu lumun. Bukan kan banyak kan kata orang dari bos ni, bos mayas. Orang itu aturannya kena macam méja gitu. Kan itu gitu, anu mangku. Mantap. Wéh, orang ini ya. Mungkin anu mah, debat-debat, bicara dia jadi, itu nak jadi. Pindah ida di pelinggih nang itu. Nggih. Nggih. Jang dini di piasané, nggih. Kalau niki. Nggih, nggih, nggih. Kata jang di piasé, ayamné dini di pias. Sami. Oké, mangkin kénten dia picu nika ka margiang di tiang. Itu margiang. Patutné nika, ampun, itu patutné. Nggih, nika pun tunas. Yén dari Saraswati Prasasti nika yén ampun pesuang di gedong kan puyung. Nggih. Jang itu jang banten. Nah, di ajeng nih. Mangkin di gedong wantah niki nan ada suci. Gedong sorohan suci manten. Nika nan ada. Nggih. Nggih. Nika kan ada durung nak ada apa? Nggih, ampun. Berarti itu kan ampun patuh mangké kan ini pengertian. Yén raga di gedong penyimpanan karma hias malinggih di pratima, di pangarum to di odal. Jani Ratu, éntené prasasti, medalan hias linggih di hias né. Dan Ratu, dan di gedong itu. Nah, sorohan suci manten. Oke. Langsung itu di piasan. Ring piasan, munggah pun pakoleman kan kita. Ada nih, ayam itu. Ya, beda napi ya sami. Itu ayam itu ya. Koleman tebas-tebasan. Sami betul, salah. Ada Saraswati. Suci soroh kan di gedong, mundur puin. Pakoleman, tebasan, banten Saraswati, tebasan kuda nika munggah. Jangkep nika nggih, jangkep nika nggih. Cantelan nika. Untuk kru. Itu mantap itu. Segehan mangkin. Ibarat kalau tedun itu, Mang. Tedun, di tedun itu. Tedun itu. Nak aturan. Saraswati. Kan kita masih ada. Dan ada wénten masih kadi canang. Nggih, segehan biasa, segehan biasa. Anu, Mang. Segehan solas. Dua tuh, Mang. Di kal menyimpan nih. Ada. Solas dua tuh. Di kal melinggih ida, di tedun nih dua tuh. Nika kan wau ring wali, ring odana tuh. Diantokan uas muspa sami kan gitu. Cén galah jebos. Nginep langsung tuh. Nah, mangkin. Penginapan masih patut. Nak misi patut cara mara kira-kira tuh, Mang. Apa dah? Yén penginapané Atas kadi wau. Patuh cara mara. Nah, tuh, patuh cara apa tuh? Niki, oh. Suci. Ah, mesti magandu, mesti nginep tuh. Kan mungkin itu tunas tuh bentuk kebit nih, tapi bercanda. Keranian. Iya, itu. Niki putranian sareng magandu nika manten. Tuh, tuh, bisi tuh taluh. Nyuh, dado. Satu paket. Satu paket tuh. Ada pisang, ada. Nah, ada di nginep tuh ada canang-canang apa, ada anu tuh, tatakan bedik gitu. Canang penginapan. Canang penginapan. Nah, kagé gitu ke mangku sing ada. Oke, sampun puput menika manten tuh nggih. Oh, iya. Ganti ageng mungkin itu. Ganti ageng kan cuma ring kénten tuh, di Saraswati ring pelinggih sami tuh kénten katuran ngebak tuh nang ajum. Ah, ngebak tambah Saraswati ngebak ajuman. Biasa tuh ngebak tuh. Ngebak biasa tuh. Biasa. Siapa dia? Antara lain bulan tuh ngebak. Ajum ngebak. Udah aja tuh pelinggih ke. Udah pelinggih ajum. Kada di jaba, kada di apa aja. Iya. Aduh. Balik tuh. Nah, iki ni pait. Adi sang tuh nak majujuk adi. Dan tidak ya. Oh, iya. Karena ni cén kan bagian genis. Niki. Ya, tunas. Kita nak tahun kadang awusan tuh. Nang restu. Itu di tiang, di tiang, di kiap, di tiang. Kan betul mah. Ngebak ke. Kada ke jaba apa aja ke di. Nah, tuh, bo pangan. Ngebak katanya bo jak lah betul. Kan bo ngubal tuh. Katanya. Sasada tiba. Jani Adi Ageng kan nambah apa kan ni cenik tuh jani gitu. Yén ganti ageng kan ada. Neni, suci suang-suang kan belum lah. Nggih. Sané wau itu kan. Yén ganti agengnya ngaé sorohan besik gitu. Tambah sorohan mah, sorohan besik. Jani ganti ageng dokternya nak madua ganti ageng. Yén kalau ngodalin masorohan bagian, adi yén ngodal mau pidudus, lain dia. Itu kan ageng. Tan atur tuh. Kalau kecuali Kecuali nang keni purnama. Purnama tilem tuh, wau ya. Anu. Wau nika ya tunasnya malih di Tepang kénten ngepidan, dan ada dengar. Dumun né nané pisan. Tilem niki né peranda anyar. Bangkit, wénten nika bané tunas. Yén aba bangkit dogén. Nah, aba bangkit kan bin sik. Tambah bebangkit. Ané wau nika. Ya, tambah ané cenik tuh. Tambah bebangkit kénten. Ring munggah. Sing pokokné kan bebangkit kan munggah gitu. Tambah bebangkit kan. Bebangkit dogén, pekolam. Oh. Sing munggah pekolam dia nak coba isi ada pekolam. Niki wau kan siki tuh. Siki pekolamané tuh. Né kedalit téh. Nggih, mangkin ten nambah tuh ring padma tuh ten. Oh, iya, iya, bangkit menambah di padma. Padma nambah. Kénten ring ayun ten, ten. Malih di ayun kamu misi mana? Dan durung tuh. Alit ya, mesti kan di piasan tuh. Ring pias mantan. Di piasané bepekolamné totonan kalau. Oh, mangkin ring padma dan munggah malih siki. Iya. Oh, gitu. Men lek di anu. Bir mara jalan wau di pias né, di pengarum né kan apa suci ya soroh. Ini di pengarum tuh magenah ring piasan. Nak diku modalin. Mangkin ten munggah. Ayabe nguling piasan. Piasan totonan. Tongos banten ayaban Ida Betara. Nggih, ampun, nika pekolam. Mangkin padma, antuk ngangge empas ten tuh. Nggih. Pekolam nika kan. Malih ring di padma menambah pekolam bingsi. Dengan tambah. Suwirih odalan, odalan ageng. Di tengah gedé, di Déwa Hyang, ring pekolam bingsi. Men ring apa kan? Dasar ten, kolam suci tuh. Oh, nggih. Nika pang mana jelas tuh. Ring panggung ten tuh. Panggung. Kolam. Bebangkit. Bangkit manten kan? Bangkit ampun. Ten. Ring lebuh napi ten tuh. Lebuh? Di jaba tuh. Ten soroh suci nika. Soroh suci ampun. Ten mara bang. Jaba dasar. Nggih. Lebuh, dasar ini di tengah tongos. Nggih, ring ajeng. Lebuh niki, lebuh di jaba. Di jaba. Nggih. Ring Déwa Hyang tuh ring jaba ten malih. Déwa Hyang munggah. Kolam. Kolam. Kolam, bu. Ampun. Bu. Berarti tiga berarti. Telu ten tiga. Tadi kolam. Oh, nggih. Di depan di tiang bebangkit. Ring ageng itu. Bawahan ada bebangkit mana dah itu. Salah. Sama suci mang leng ada tuh. Nyanan ada suci gong leng gedé mah. Oh, totonan sing menek ada. Yén alih gong, nika, nika, niki pun tambah tuh di ageng. Tambah mang suci gong, topéng, kue santian kita malu, tambah malu. Sing manggo santian. Nah, itu paman lén pesing ada pesantian. Gong, pesantian, topéng. Ah, betul. Wayang lén idang. Nah, sedih pun musik tuh. Sedih lebihan. Topéng kan ngelah topéng. Itu yang ten wayang itu. Oh, jenis ada nembeng-nembeng. Itu di tiang unsur wedang ini. Kenapa ben tuh, Man? Tambahannya ke anu. Gedé-gedé ya. Tiga dalam retungnya. Oh, tetap masih gagal tetap. Ini tiga. Sané lungsur nih tiang malih, atu lén ganti ageng, mangkin odal bénjang ganti senyap kita tuh, kan angkat tuh. Kan tiga ngarahin tuh. Ya ganti ageng, petelu sih biasa. Kéné nih, yén nginep itu terus aja. Nggih. Sing ada sing bacaané, jadi harus ngidem, Bénjang. Selemeng, harus ngidem 11. 11 lemeng, di Pura Désa, sangkal di 11 lemeng lagi. Ada gang, bané liu panjak. Nggih. Ya, jani odalan, jani ngidem nak dadi. Ada bénjang nih tuh. Ada. Oh, nggih. Sing tan énten tuh nambah suci kan bu ada ni mara, tuh. Énten maksud tiang. Pinunas tiang tuh. Nah, nanti bu mau pica, picangan nginep satu hari gitu. Mangkin odalang bénjang nih gitu. Itu jelasan gitu. Ya. Ampun kepica ring Ida Peranda. Iya, pasti. Ini sebetulnya kan nggak sama, sama, ya, Pak. Itu lewat share gitu. Memang dalam rangka ngedilan pinunasé kadi niki. Nah, itu, oh, kan siap kan, oh, nak bidang kan aliangnya galah, oh, kan dukungan, oh, kan besik sebenarnya. Nah, jani kan pemuntul pisan ide jani. Cuma pinunas. Ganti agengé, kenyangnya mau foto, tapi pinunas untuk pengharga. Itu beda tuh. Ini lebih semeton, ini jelas, nyanan tuh, untuk ganti ageng, ganti alit, maksud, Saraswati. Kan ada tuh. Mama. Nah, nika ngaé kuda maksa, kuda maksané ngaé bukuné, bang, udah mesti sebelum sama tuh, bang, dong, pang pelajar ini jumahné. Dijané sing cocok, nyanan share tiang sudah nanti. Sing, ini cara kan sing. Oh, iya. Jangan anggon dokumen untuk jumahné ya. Cara kan jang sih, cara betulan lagi gitu nih. Karya, wong lah sih, bang, anu kan foto-foto gitu, Mas. Mana dia 25. Nah, tuh, Bang, tuh. Nah, anggon di kemudian sih 26, jang di lemari. Nah, itu Mas Adu. Pekoleman lima. Niki sampun puniki, sampun pejenar sami banyak-banyak dulu. Nah, niki kan yang niki ampun pican peranda, niki apa nangge, ampun ya orang aja sing dadi tolak ben. Ampun niki tiang nak nunas. Muput nunas karya ageng dawang niki ring griya nika. Namben puja wali, jawat kanti bebangkit, kanti pekoleman masih ida, ampun mapica. Kan karya ageng dumun masih ida, napi man malih. Nah, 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 dua. Nah, jani apa ketunas? Kan emas entu kan, jani pengharga kan. Dumun sané ageng, ampun tunas, ida sampun mamargi, napi malih nih. Kan bahasa pengharga kan, jani. Pemutik kan nih, pengharga. Iya. Ini secara reka-reka kan melucan, aturin itu nih, aturin pang itu anu nih malu. Angono perkiraan malu. Saraswati kan tunasan nih, Mas. Saraswati kan ampun. Oh, kéné. Anu, ini tunas banten. Nunas banten gitu. Tepuk dan pang tepuk. Saraswati kena selem. Purpurin anu, apa dané? Itu. Pejati. Nah, purpurin nang pejati. Dasa, dasa, liu. Dasa, dia 30. Kan ring antep ya, pemangku, ring ajeng, pang wénten pejati ngeleb tuh. Oh, kéto man. Akal. Dasa, pura. Dasa. Iki pejati. Pur dasa. Dasa tuh, liu tuh. Pang telu ngantep niki. Pas pejati kan 21 nih, 30 ya. Ah, betul, betul. Kan suci kan tambah 29 niki. Nah, 30 kan, Bu. 35 kan. Dua, suci 29 niki, 35 nggih. Ya. 35, Bu, Bang. Dipasang kepepet, di nunya ada di nunas, anu raga jaknya, lagi nah. Nya perlu tuh, jangan nunas. Kemudian tuh ruwet. Dibuangnya, paling ini nika nih, Bapak, yang dua. Ini nak sampun, langsung. Perper, udah, aduh. Nah, Bu, aturan niki, aturan ya jani. Benjang bin aturan tu ni sebuah metik. Kan idang ida aja okane. Ayo, makin sira baca tentu, makin sira ini. Iki, oh, bantu dia. Ah, nika, Bu. Niki tu nasi tapi ring nika, tapi. Ba ida pun ya, nu patuh. Iya. Ida. Artinya ring niki genah, kan? Genah, linggih di tiang sing, linggih matur, napi nika. Di apa? Jaba. Jaba, jaba. Dan nanti linggih matur, dan matur, ya. Terus niki itu, mana pisan, dan Sing nyidang asan jani harga, itu kan mereka nyan. Sing, banyak. Cuman kan bang, nomor belnya tunas kan gitu. Nah, niki. Jani niki. Nah, tuh bani atur malu. Besik kan nih, sidur, sidur. Aduh, aduh. Aku tuh kan nunas pejati. Nah, foto nah, itu. Atur, Bu, nyidang, Bu, nyanan itu ngereka-reka. Nggih. Benjang sida, Bu, ida mapica, gitu, maksud. Saraswati kan yang ngelah mindsetnya. Hah? Kemarin kan yang kaduk Saraswati catat mindset, kok. Atur ndak sih? Ah, tuh, ini kan bukan foto kan. Nah, tadi itu saya mungkin yang doang, dia nggak pamit, nggak pamit, ini nggak kabar. Kepas, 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 ya, ya, jarang itu. Bu, apa nama, Bu, Dek, yang betul? Pamit, pamit, ya, ini jangan apa, nah. Nah, kan ada, sedang wacen, nah. Ini apa kabar, ada, nah, oh, ini. Langsung, nah, main. Dan Saraswati rapi, kan, sih. Malu. Nanti ageng deh. Duh, minjan tuh, tuh. Ini nah, dia ngapain pamit, matur. Coba bae sih, lebih kencang motor, kebet-kebet. Nah, ya, Mas. Anan ya, matur yang kita. Jadi, tuh, Pak. Nah, kan baru jelas sing cuma to kan ini. Nunas sing to kan apa. Yang suksma, wo, banyak mahi kan yang suksma sana, wo. Anak ibu bayi sakit pati orang ini. Wo, bo. Yo kadang kesanja dini matur. Banyak, wo, nandanan yang, yani adanan. Nen musik ke Saraswati. Durung, durung. Niki salah. Di ring odalan wénten tuh. Odalan alit manten niki, Ratu. Sing ada cara kecak-kecak ring mana? Kadang rika ring jaba, ring masih ada kecak. Kecak tunas itu antu bisa. Nggih. Nggih. Nih, alon-alon. Kadang kesore tuh. Maksudnya ampun tuh, ampun ican dia kecak. Pasien kan sing ada kecak kok. Ada dua mangku tangkas kan sering. Oh. Ini Ratu biasa aku nama kayak gitu. Sing ya saya. Cara ibu nak. Oh, maksudnya yang mau dipajang, kalau internet sering, sampun tangkil-tangkil ini, itu, yang cik dah maksudnya. Sugro tuh kayak titiang teteh ona di bitung. Aduh, ledangan tuh. Buatan lagi aduh. Titiang jauh kerak titiang, anu titiang jak gugat titiang. Nah, beli mah pamit kan dia bayar. Iya. Matur ada gitu. Saya pamit tidak, kemudian itu titiang uji tadi. Karena kan orang ini kan pernah ajak kamu. Kan baru ngaé buku, bakal di buku kan. Nah, iya. Nah, iya, nanti. Jadi akan ada foto klinik, nanti ajak fotografer. Iya. Kan ya. Ampun, ini tamu. Iya, boleh. Yang selamat. Saraswati rauh. Niki apa kolam mana apa bangkitan. Kecuali ngendanya pas nemu purnama kan malih matur. Kan ngopi dan salah sini. Ini ané dalam marga. Nggih, tuh. Oh. Dagang bubuk. Jualan dagang bubuk. Nggih, di tiap paling sering tuh. Paling sering kan? Nggih, niki paling kelih. Ada selisih tuh. Ngiring beleng, ngiring pertanian. Ini ya, nyam. Nggih, di tiap paling sering tuh. Tuh. Ingat-ingat ya. Amit, nggih, nggih. Karena dagang bubuk. Nggih, di tiap sareng pitu. Serikaya. Ada ladanya anu lah panak tadi. Iki, iki, ada selisih iki, ampun. Karak duwe. Itu sama anak adik. Tukang syukur itu, adik, dia. Amin. Ajak tiang keluarga katanya. Ibu. Iya, ampun, ampun. Ampun, ya, sendiri nih, tiang. Dia udah juga pas, yang dia suami. Desember, ten kari kan, aduh. Malih limang dina, kalau itu. Dalam ikutan tuh, sesidang, tiang, 300 Belanda. Ya. Malih tigang sasi nih. Wénten kari mah di dia sombong. Satu.